iien in wōnṃaanḷọk, jen wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in ippān doon. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem Ijellọk ilo jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn mour kein am, kaṃṃoolol eok Irooj kōn aṃ jab dikjab jān kōm. Kōmij itok ñan eok ilo jọteen in rainin im kwaḷọk am aikuj eok Irooj Jemem ilañ. Kōmij kajjitōk bwe kwōn itok im teiñ kōm, kobrak kōm kōn kajoor im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Irooj. Eñin men eo kōmij aikuj Irooj bwe kōmin lutōkḷọk im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Irooj. Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok ilo awa in ilo am kōttāik ḷōḷḷap mour kein am, kar ke kōm armej kanniōk im bōtōktōk, kōm ri-ṃōjṇọ im ri-dikjab iien otemjej. Kōmij itok im kajjitōk bwe kwōn bar kōkāāl kōm im karreoik kōm, bōkḷọk jān kōm lokjak kein Irooj Jemem ilañ, rej kōṃṃan pein ej bwe kōmin jab itok bwe kōmin nōbar eok ilo jọteen in rainin Irooj. Kōmij kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe kwōn tōl kōm jān jinoin iien in ñan jeṃḷọkin āne eo ej eṃṃakūt jān bōro ñan bōro ilo jọteen in rainin. Kōmij aikuj eok Irooj ilo jọteen in rainin. Jouj im lotok kōm. Eṃṃan jen jab ṃōkaj armej ro an Anij. Jen bar kajjitōk ippān music bwe en bar tōl kōj ilo al in kabuñ ilo ad itok im bar kōpeḷḷọk mour ko ad. Ettōr in bwe jen bar kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōj ilo jọteen in rainin. Āindein Irooj, kōmij nōbar im kautiej eok Irooj ilo jọteen in rainin. Aolep utiej im nōbar rej ñan eok Irooj. Kōmij kwaḷọk, kōmij eṃteik mour kein am, kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar eo en eo ej obrak ilo kōm Irooj. Kōmij aikuj eok ilo jọteen in rainin. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im kaṃṃoolol eok Irooj kōn aṃ bar lotok kōm ilo jọteen in rainin im kōmij kajjitōk bwe Jetōb in kōmij eñjake en pād ñan jeṃḷọkin Irooj. Kōmij aikuj eok bar juon alen. Kōmij aje jinoin iien in ñan jeṃḷọkin bwe Jetōb Kwōjarjar en eo ej tōl kōm ilo jọteen in rainin. Ilo etan Jisōs bar juon alen kōmij aikuj eok. Aolep utiej im nōbar rej ñan etaṃ Irooj. Āindein kōmij jar im eṃṃan armej ro an Anij, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Amen. Ñe ewōr jet rej pojak ren nōbar Irooj ilo jọteen in rainin, remaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ijoko rej pād ie. Amen. Mekarta ij jab roñ ak Anij in ad ejjab jarroñroñ. Ewōr jet rej tōmak men in ren ba amen. Ñe jen wōnṃaanḷọk wōt bwe jen nōbar Anij ilo jọteen in rainin, inaaj kajjitōk ippān bar music bwe en tōl kōj. Im ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt, inaaj bōktok ñan kōjeañ juon iaan Sam kein. 135 Sam. Koṃwin nōbar Jeova, koṃwin nōbar etan Jeova. Koṃwin nōbar e, O koṃ eo koṃ ri-karijeran Jeova. Koṃ eo koṃij jutak ilowaan iṃōn Jeova, ilowaan oror ko an iṃōn amiwōj Anij, koṃwin nōbar Jeova. Bwe Jeova eṃṃan, koṃwin al im nōbar etan, bwe men in men in ṃōṇōṇō. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ijoko jej pād ie. Ñe jọteen in rainin, kwe ñan Anij, nōbar eo aṃ ñan Anij ilo jọteen in rainin. Jenaaj kajjitōk ippān bar music bwe en tōl kōj ilo an nōbar. Amen. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in rainin. Eṃṃan, al in iṃaantata jen itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan doon. Amen. Ekwe, leḷọk bar elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Ewōr jet rej pād wōt im kōṇaan nōbar Irooj bar juon alen. Maroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ijoko jej pād ie? Amen. Music, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool, koṃ maroñ jouj im jijet ijoko koṃij pād ie. Jen wanlaḷtak wōt ilo laajrak in iien kabuñ in ad. Inaaj kōpeḷḷọk iien in ñan juon ak ruo ewōr aer men in aikuj im rekōṇaan bōktok bwe eklejia an Anij ren koba ippān doon im ilo ad naaj errā im tōmak ippān doon im jar kake. Inaaj kōpeḷḷọk iien in ñan juon ak ruo jouj im wōnṃaanḷọk wōt ijo kwōj pād ie. Okay, koṃṃool tata MC kōn an bōk iien in. Ṃōk im kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Im āinwōt ke juon iien aorōk bwe jen bar itok im ajeḷọk eddo kein ad ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bwe jen keememej aolep ri ṃōttan ro ilo site rein me rej jañin bōk lọmọọr, im elōñ ro me eṃōj aer ilọk jān lọmọọr. Kōṇaan eo aer in bwe ren bar rọọltok. Elōñ men ko me rej lukwōj im kapañ er jān aer itok ñan lọmọọr, jen bar keememej er. Kobaikḷọk iien kein me anemkwōn rein jemedwōj, ḷaḷ jeḷā ke rekar jino bwilōñ ṃaan kōpeḷḷọk ko ilo iien conference kein an eṃṃaan. Juon ej bōk jikin ilo Ṃajeḷ im juon ijekein. Jen keememej iien kein bwe Irooj en bar kōjeraaṃṃani im kōjeraaṃṃan eṃṃaan ro jemedwōj ilo jerbal in. Rūkaki ro me rej bōk kuṇaer im key speaker ñan iien kein bwe en bōktok būruon Anij im kōjeraaṃṃan eṃṃaan rein. Im āliktata jen jar kōn iien kein me ad wōj ippān rūkaki rein an Anij me rej itok im rein jān jined im jemed jān eklejia eo ilo naaj Portland. Keememej rūkaki Aaron im family in an im iien kein an eklejia in ippān bwe Irooj en bar kōjeraaṃṃan iien kein. Āinwōt an kar jino kōjeraaṃṃane jān raan eo inne, naan eñ kar koba ippān doon. Meñe Zoom ak jejeḷā ke Anij ejjab limit im Anij ej uñūr kōj wōj ijo jabdewōt jej pād ie. Ñe jeañ jeraaṃṃan. Koṃṃool tata MC. Ñe ej aikuj ko, kōṇaan bwe jen jar kake. Jen keememej unin aikuj kein an rūkaki in jemed, inaaj bar kōpeḷḷọk iien in ñan juon ñe ej wōr wōt. Iọkwe in jota aolep. Ṃool tata MC. Ṃool tata kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ ilo jọteen in rainin. Im kautiej rūkaki rein jemed rej pād ipped im kōrā in rūkaki jined im tikōn ro jined im jemed. Kōj wōj kajjojo ilo ḷaḷ Zoom in. Ikōṇaan itok im bōktok men in aikuj in aō kōn rūtto rein jined im jemed, jined ro im jemed ro kioon ilo an lōñ appointment ko rej pād iṃaan an ḷōḷḷap im leḷḷap in jiṃor barāinwōt. Jar im kajjitōk bwe Anij en jipañ taktō rein aerro im en barāinwōt kōṃṃan iaḷ ñan jikin taktō kein rettoḷọk im en jipañ erro ilo aerro pād im jet ṇa kōn nañinmej kein rej pād ippāer, en kakajoor erro im kaājmour erro. Im jeḷā ke ñe jej tōmak, āinwōt ad jeḷā ke ḷōḷḷap in ear pād ilo juon, ekar pād ilo an lukkuun kōn nañinmej, ak ear jab bōjrak, ear tōmak im kajjitōk bwe Irooj en kōmour e jān nañinmej. Im eñin jej lo an eṃṃan an mour, ak ej lōñ wōt jet nañinmej ko. Jeḷā ke jeban bōjrak jān itōn wōt ad tōmak im kōjatdikdik naaj mour jān nañinmej kein. Im eñin aikuj eo ilo jọteen in rainin bwe jen jouj im bar kotak iien appointment kein rej pād iṃaan ñan erro jiṃor. Barāinwōt rūtto ro ilo eklejia in im elōñ nañinmej ko rej pād ippāer. Koṃṃool tata kiiō. Eṃṃan, jen keememej unin aikuj kein jaar roñjake ilo jọteen in rainin. Im joḷọk bōd eḷaññe enaaj ṃōkaj aō bōke, ak eñin epād tikōn Reno ilowaan Zoom in. Emaroñ jouj im wōnṃaanḷọk wōt im depelḷọk kōn aolepen aikuj kein jaar roñjaki raar rọọlḷọk ilo ainikien, im barāinwōt aikuj ko ilo būruōd, mekarta jej jab maroñ kaalikkar ilo kakōḷḷe. Ak jej kaṃṃoolol bwe Anij in jej mour ñan e ej juon Anij eo eḷap. Im aikuj ko jekin itok kaki iien otemjej āinwōt baaṃle ko ad, ro im rej jineḷọk mour ko aer ñan Irooj. Barāinwōt General Council eo ad, rikaki rein reḷap im rej tōl kōj, jeḷā ke jet ro im rerūtto ilo mour im elōñ nañinmej ko ilo ānbwin, ak jej kaṃṃoolol bwe remaroñ jijet jutak kōn jerbal in an Irooj im kōṃṃan bwe jen jet ro im renaaj tijeṃḷọk ilo mour in ak naan kein an Irooj ilo aolep tōllọpin mour kein ad. Barāinwōt aikuj ko jet jej likjab in kwaḷọki, ekwe jenaaj barāinwōt kajjitōk bwe tikōn in jemed en kotaki ilo jọteen in rainin. Tikōn Reynold, ñe kwōpād ijo. Ñe eṃṃan, ñe imaroñ kajjitōk. Eṃṃan. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ippān kōrā in rikaki in jined, kōrā in rikaki in Lin, bwe en wōnṃaanḷọk wōt im peḷḷọk kōn aolepen aikuj kein jaar roñjaki im aikuj ko ilo būruōd. Koṃṃool tata, jemaroñ ke jillọk kōj ko jej pād ie, ilo ad tōl kōj ko ilo jọteen in rainin. Jen errā ippān doon. Jen jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jememwōj in lañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in eṃṃan. Kōmij maroñ in itok eñjake aṃ bar kōjeraaṃṃan būruōm. Jeḷā ke ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwōpād ioḷapam. Im kaṃṃoolol eok Irooj kōnke naan ko aṃ rej make katakin kōm ke kwōj Jetōb im ro rej kabuñ ñan eok ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Im Jememwōj ilañ, mekarta ekajjojo jikin kein ilo am location kein am wōj jān doon. Ak kōmij tōmak Irooj ke kwōpād. Kwōpād ñan leḷọk jinōkjeej ñan ro rej kappukot eok. Kwōpād ñan kōjeraaṃṃan bōro ko repeḷḷọk ñan kwe Irooj. Im Jememwōj ilañ, ilo jọteen in kōmij itok ñan ṃweeñan in kein karuo kōn aolepen aikuj kein am. Bōtab ṃokta, kōm kōṇaan kōttāik leḷọk būruōm ḷōmṇak ko am bar juon alen. Eḷaptata ña Irooj ilo jād iṃaan in tūroon in jouj eo aṃ. Irooj ij kajjitōk karreo eo aṃ, kakāāl eo aṃ bar juon alen. Jouj im kakāāl būruō, ḷōmṇak, im barāinwōt bōklōkōt ko rejjab eṃṃan im rekar jab kabuñ būruōm Irooj iṃaan mejaṃ. Kōmij jar Irooj, karreoikḷọk im kwaḷ eō kōn bōtōktōkin Jisōs eo ej maroñ in jeorḷọk bōd ko am im barāinwōt maroñ meḷọkḷọk bōd ko am āinwōt an rear ettoḷọk jān kapilōñ. Im Jememwōj ilañ, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke ewōr am maroñ in kepaak tūroon eo aṃ Irooj, through Nejiṃ Jisōs. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōnke ejako am bar itok kōn kein katok ko otemjej ak kōm maroñ in jāde iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Kōn men in Irooj kōmij itok kōn aikuj kein kōm kar roñjake ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok Irooj bwe ilo am meḷeḷe Jememwōj ilañ, toon wōt am pād ilo mour in, kōmij ri aikuj. Elōñ men ko kōmij aikuji jān iien ñan iien, eḷaptata kōmij eddo kaki Irooj jān iien ñan iien. Ak kōmij kaṃṃoolol eok kōnke ewōr juon am Anij eo me ej make kalliṃur ke jabdewōt men eo armej rej jab maroñe, e eo emaroñe. Im eñin Anij eo am eo me kōmij mour im jerbal ñan e im kōṃanṃan ankilaan. Im Anij eo am ej erōke kōm. Irooj koṃṃool, kōmij itok im ajewōj aikuj kein, aikuj in ṃoktata an rikaki in jemem, Jememwōj ilañ, ṃoktata kōn aolepen ri ṃṃantōl rein im rej luji waan mour kein aer. Emaroñ in jab ilo community in wōt an ilo Irooj. Ak elōñ ri ṃṃantōl ro eṃōj aer eḷḷọk jān aer mour im jerbal ñan kwe. Im elōñ ri ṃṃantōl ro Irooj im rej jañin meḷeḷe im rej jañin edjoñe iọkwe eo aṃ. Jememwōj ilañ, kōmij jar bwe kwōn jouj im bōktok er im bar juon alen ipertok er im kōnọọrtok er ñan lọmọọr eo aṃ. Jememwōj ilañ, kōmij jar bwe kwōn joḷọk iien eṃṃan ñan aer roñjake gospel eo aṃ, nuuj eo eṃṃan eo me ej bōktok mour ñan an armej Irooj. Kōmij jar bar juon alen āindein ilo etan Jisōs, im kōm kōṇaan barāinwōt kotak iien in an eṃṃaan Irooj, iien kweilọk in. Āinwōt ke ededeḷọk iien kōpeḷḷọk eo, Jememwōj ilañ, kōmij jar bwe kwe eo kwōn pād ijo im kōjeraaṃṃan būrueir eṃṃaan rein Irooj im ioon er im jipañ er ilo etan Jisōs. Kake ilo elōñ wāween im bar juon alen loḷọk er im kōjeraaṃṃan er ilo aolepen ṃakūtkūt kein aer ilo etan Jisōs. Kōm kōṇaan barāinwōt ajewōj ri nañinmej rein aṃ ilo eklejia in im kobaḷọk ippān rūtto rein Irooj im rej jetñake elōñ kain nañinmej ko me kōmij jab maroñi. Mekarta rekajjojo in doon Irooj, mekarta ij jab maroñ in kōllaajrake, ak kaṃṃoolol eok kōnke kwōj juon Anij in kōllaajrak. Im kōn men in Irooj ij jar im ajewōj ri nañinmej rein bwe kwōn jouj im ioon er im barāinwōt uñūr er kōn etan Jisōs. Jipañ er, kakajoor er Irooj ilo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn aṃ kōjerbal er im kōn aṃ jerbal through mour kein aer ilo wāween aṃ kotak er ilo jar im ilo aṃ kwaḷọk men in bwilōñ ilo mour kein aer. Kōm jeḷā ke ejjab ejjeḷọk tokjān am kepaak eok Irooj kōn aolepen ri nañinmej rein aṃ. Im kōmij jar Irooj bwe kwōn continue im kōjerbal er eḷapḷọk Irooj im jerbal ilo mour kein aer bwe ren jeḷā im an taktō rein ren jeḷā, nurse rein ren jeḷā ke ewōr juon Anij eo me emour im rej mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Irooj koṃṃool, kōm kōṇaan barāinwōt kotak rikaki ro jemem ilo council. Kaṃṃoolol eok kōn mour an rikaki Ronald im rikaki Kretia, rikaki Will, rikaki Carmen, im rikaki Jenjen, rikaki Jembia, im barāinwōt rikaki Junior im kōrein rikaki Brena. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn mour ko aer. Kōm jeḷā ke er rein ri tōl ro kwaar kāālōt er ñan jerbal eo aṃ im eñin ijo kuṇaaṃ bwe kōmin jutak likier Irooj ilo jar. Im kōn men in Irooj kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er eḷapḷọk, kaḷapḷọk tōrerein ko aer, jipañ er ilo elōñ wāween, eḷaptata leḷọk ñan er vision, ioon er Irooj. Ilo etan Jisōs, ilo aer pukot mejaḷan im kōṃṃan bwe jerbal in aṃ en wōnṃaanḷọk wōt im tōpar ijoko ren maroñ in lo meram eo aṃ. Ilo Nejūṃ Jisōs Kraist. Irooj kōmij jar im ajewōj er im barāinwōt rikaki ro otemjej jinem im jemem rej kōṃṃane jerbal eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Kaṃṃoolol eok Irooj. Ajewōj būruōm, ḷōmṇak ko am bar juon alen. Aolepen aikuj kein ilo būruōm bwe kwōn jouj im ioon kōm. Ilo etan Jisōs barāinwōt. Koṃṃool. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt ilo etan Jisōs. Amen im amen. Koṃṃool tata kōrā in rikaki. Ñe jeban bar bōk juon iien aetokḷọk, jenaaj itok bwe jen roñjake juon naan eṃṃan jān kōrā jeran Irooj ṃokta jān aō leḷọk, inaaj leḷọk ñan rikaki in jemed ñe ewōr jabdewōt jāne. Juon, ñe eṃṃan, koṃṃool tata rikaki. Ñe department in an CA rej kwaḷọk aer naan in kaṃṃoolol rikaki in kōn an maroñ kar kile department in bwe en MC iien in ilo ad pojak bwe jen roñjake naan eo jān kōrā jeran Irooj ilo jọteen in rainin, im iban bar bōk juon iien aetokḷọk. Inaaj lewōj ñan eok rikaki Aaron, bwe ke Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo jọteen in rainin ilo aṃ bōktok naan eo ñan kōj ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ijoko jej pād ie. Rikaki jouj im anemkwōj im wōnṃaanḷọk, kōṃṃan jabdewōt ilo iien in. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Iien in eṃṃan adwōj koba ippān doon. Ij kaṃṃoolol kōn an jab likjab kōn kōj, ear mour ñan awa in, ear bōk wōt Irooj in jān maroñ tōpar tok awa in, kōn kaṃṃoolol kōn men otemjej kab iien otemjej. Im karoñ kōn leḷọk aō naan in kile kab kaṃṃoolol rikaki in jemedwōj ilo eklejia in. Ro rikaki eo, rikaki ro jet. Im board eo an im kōjwōj aolep ri tōl rein an CA enaaj maroñ likūt juon ḷōmṇak eṃṃan bwe in wōnṃaanḷọk juon ami ri kōnono ilo speaker ilo jota in rainin. Ṃweeañ ṃool ej naan koba rein me rej bōk rein aolep, ṃweeañ ṃool kōn aolep men kein reṃṃan koṃij kaṃṃoolol. Bōk kate ko ad bwe aolep men kein ren tōprak. Āinwōt aō ba ej naan. Ekwe, kaṃṃoolol Anij im aolep ro me ilikjab im kile er, koṃ pād ilo tōrerein kab aō kaṃṃoolol ilo jota in. Ewōr aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ñan bok in Mak, 11 jebta, ikōṇaan bwe jen ālōkḷọk ñan ijeṇe, ije jenaaj itok bwe jen roñjake juon naan jān naan kein an Irooj, ilo me emaroñ kakeememej kōj ilo wāween ad mour im kōṃṃan ankilaaḷ eo. Ij bar āliji Gospel Mark, 11 jebta, jen lale ippān doon jān 22 eoon ḷọk ñan 24 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im dāpij wōt jeṇe, im ñan ej wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jar. Im jen jar kiiō. Kōmij bar juon alen nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, eo ej Jemem am Irooj im Jemem Kraist Jisōs. Koṃṃool kōn awa in eṃṃan eo me kōmij itok im roñjake juon naan, im kōmij itok im waḷọk im bwe en kaketak kōm, kakeememej kōm, rōjañ kōm, ḷaptata kōmeḷeḷeik kōm ñan lọmọọr eo ej kōm tōmak eo ilo Kraist Jisōs. Ilo am itok bwe kōmin receive bread ippān doon, eo enaaj kōṃṃan bwe kōmin maroñ rūttoḷọk ṃae joñan rūtto eo an Kraist eo me kwōj kōṇaan bwe kōmin tōpare ilo wāween am mour im kōṃanṃan ankilaaṃ ilo raan kein. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo iuṃwin barāinwōt karijer im ilo iuṃwin kōjeraaṃṃan aṃ. Kwōjeḷā ij aikuj, ij jab kōṇaan kajoor im maroñ ilo ak kōṇaan jab kōṃṃan ilo jar ilo etan Jisōs. Amen. Ekwe, āinwōt aō ba Gospel Mark, 11 jebta, jen lale ippān doon jān 22 eoon ḷọk ñan 24 eoon. Im ij wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo riit ej kōnono āinwōt in. Jisōs ewaak im ba ñan er, koṃwin tōmak Anij. Bwe eṃool ij ba ñan koṃ, jabdewōt eo naaj ba ñan tōl in, kwōn teep im jok ṇa ilọjet, im ejjab pere ilo būruon, a ej tōmak bwe men eo ej ba enaaj waḷọk, enaaj an. Kōn men eo ij ba ñan koṃ, men eo jabdewōt koṃij kajjitōk ilo ami jar, koṃwin tōmak bwe koṃij bōki im renaaj ami. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Āinwōt ñe kwōnaaj lale ilo 22 eoon, eṃṃan eoon ṇe, im Jisōs ewaak im ba ñan er, koṃwin tōmak Anij. Kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr juon naan Anij ear likūt ilo būruō bwe jen maroñ katak ippān doon. Iuṃwin naan in, tōmak Anij. Jeḷā tōmak ej juon men eo me elukkuun aorōk ilo ad kōjerbale, ilo ad tōmak wōt e im lōke wōt e, kōnke eñin men eo Baibōḷ ej ba. Eḷaññe ejjeḷọk tōmak, ekwe epen bwe armej ren kabuñ būruon. Kōnke eo ej itok ñan Anij eṃṃan en tōmak kōn an Anij pād im kōn an leḷọk jilkinjek ñan ro rej kappukot e. Eḷaññe ejjeḷọk tōmak, armej reban kabuñ būruon. Jejeḷā ke tōmak ej juon men eo me jej itok ñan Anij kake Ilo ad tōmak ke meñe jejjab loe, ak jej tōmak kōn an pād im ej leḷọk jidikdik ñan ro rej kappukot. Naan ṇe jidikdik ej reward. Juon men eo me Anij ej letok ejjeḷọk oṇāān. Ilo ad itok im tōmak e. Im jej tōmak ke jaar roñjake an kar ri-tōl in Jemed kōnono ṃaanḷọk ke meñe juon men in, ak Anij ke ejjeḷọk joñan. Ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e, kōn kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Kōnke Anij ke jeban loe, kōnke ej Jetōb. Ak jej tōmak ilo wāween ad itok ñan e, epād, āinwōt an Baibōḷ ba, ej leḷọk jidikdik ñan ro rej kappukot e. Kaṃṃoolol Anij kōnke Anij ej juon iaan etto etan ej omnipresent God. Anij eo me ej pād ijoko otemjej ilo juon wōt iien. Im āinwōt jaar roñjake ke meñe jej pād ilo juon ekajju location ko ad, ak Anij ke ej pād ibwiljek. Im ej jokwe ilo nōbar ko an armej ro an. Piter ej ba kwōjeḷā ejjeḷọk kobatok ippān doon, jej āinwōt dekā ko remour im rej kalōk iṃwe iṃōn Anij ilo jetōb. Im kwe im ña kōjro ej iṃwe iṃōn ilo jetōb āinwōt an Jisōs ba. Im ṇa etan ṃwe iṃō iṃōn jar. Im elōñ alen ad katak ke Anij ejjab jokwe ilo ṃōko me kōṃṃane im pād. Ak ej jokwe ilo tempeḷ eo an. Im kwe im ña kōjro ej tempeḷ eo an ilo. Im ṃwe iṃōn Anij ej iṃōn jar. Kwe im ña im kaṃṃoolol Anij kōnke eñin men eo Jisōs ear ba, jen tōmak wōt Anij. Āinwōt ej kōnono ilo 23 eoon ej ba, bwe eṃool ij ba ñan koṃ jabdewōt men eo, jabdewōt eo enaaj ba ñan tōl in kwōn teer im jok ṇa ilọjet, im ejjab pere ilo būruon, ak ej tōmak bwe men eo ej ba enaaj waḷọk im enaaj an. Eṃṃan eoon ṇe ijeṇe. Ej ba jabdewōt eo enaaj ba ñan tōl in kwōn teer im jok ilọjet, im ejjab pere ilo būruon, ak ej tōmak bwe men eo ej ba enaaj waḷọk im enaaj an. Ej kalikkar ke jabdewōt men eo jej kajjitōk. Āinwōt an Jisōs ba jabdewōt men eo koṃ naaj jar im kajjitōk ilo ta, men in inaaj kōṃṃane. Jeḷā ke ilo ad itok ñan Anij im tōmak Anij, āinwōt an ba ej leḷọk jidikdik ñan ro rej kappukot e. Ej jar kōn aenōṃṃan, Anij enaaj letok. Jar kōn kemour, Anij enaaj letok. Kōnke Anij ke ej juon Anij eo me eban likjab. Kōnke ilo ṃool ej ba jabdewōt eo enaaj ba ñan tōl in. Kiiō ñe kwōnaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon tōl, tōl ej juon men eo me ekilep ilo aṃ kalimjeke. Im ilo wāween an Jisōs kōnono kōn tōl ej juon men eo me ewōr meḷeḷein ñan kwe im ña. Tōl emaroñ āinwōt juon men eo me epen im jejjab maroñ. Ak jej lo ilo naan kein an Irooj ej ba, eḷaññe jabdewōt enaaj ba ñan tōl in kwōn teer im jok ṇa ilọjet im ejjab pere ilo būruon, ak ej tōmak bwe men eo ej ba enaaj waḷọk im enaaj an. Ij kajjioñ kōmeḷeḷeik tōl ej juon men eo me kōjro jab maroñ ilo mour in. Ak ilo wāween ad tōmak Anij bwe men eo jej kajjitōk kake enaaj ad, ekwe kaṃṃoolol Anij. Ej ba ej leḷọk jidikdik ñan ro rej kappukot e. 24 eoon ej ba, kōn men in ij ba ñan koṃ, men ko jabdewōt koṃij kajjitōk ilo ami jar, koṃwin tōmak bwe koṃij bōki im renaaj ami. Iar kajjioñ kōmeḷeḷeik ṃaanḷọk eḷaññe ejjeḷọk tōmak, epen bwe armej ren kabuñ būruon. Im elōñ ro jenaaj katak ippān doon ilo jọteen in rainin raar tōmak Anij. Iar kajjioñ uñūri ke tōl emaroñ āinwōt juon men eo me epen bwe jen maroñ. Āinwōt ear waḷọk ippān juon iaan armej rein, kōjeañ ṃōk lale kāliktak ñan 5 jebta. Ewōr juon kōrā ijeṇe ear ioon juon situation eo me ear lukkuun pen ñan e. Ilo ṃool Baibōḷ ej lukkuun record ke kōrā in ear toorḷọk kōn bōtōktōk iọuṃwin 12 iiō. Ak kōn aḷap an eñtaan, kōn elōñ ruun eo ear aje ṃweien otemjej im ear jab mourḷọk, ak ej rọọlḷọk wōt. Ej kaalikkar ijeṇe kōn kōrā in ear toorḷọk iọuṃwin 12 iiō, ear kajjioñ ilọk ippān ri-unooro. Im bōtaab Baibōḷ ej kaalikkar ke ear jab ājmourḷọk, ak ear dọọlọkḷọk wōt. 27 eoon ej ba, ke ear roñ kōn Jisōs ej itok ilo bwilin jar eo ibokōn, im uññūr kọpe eo an. Im ej ba, eḷaññe inaaj uññūr wōt jikin nuknuk eo an, inaaj mour. Im eṃōkaj an ṃōrā unin bōtōktōkin, im ej eñjake ilo ānbwinnin bwe ej mour jān nañinmej eo an. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe juon ṇe kōrā ijeṇe Baibōḷ ej record e ke ear ioon juon men eo me eḷap an pen ñan e. Ak ālikin ke ear roñ kōn Jisōs, ear kōjerbal tōmak eo an. Āinwōt an Jisōs ba, eḷaññe koṃ naaj jar im kajjitōk im tōmak ilo būruōmi, ekwe men eo jej kajjitōk kake im jar kake, enaaj ad. Im jejeḷā kōrā in ear ba ilo būruon, eḷaññe inaaj uññūr wōt tōrerein nuknuk eṇ an, inaaj mour jān nañinmej eo aō. Ekwe ear kōjerbal tōmak. Jejeḷā tōmak ej juon men eo me elukkuun aorōk bwe jen kōjerbale, kōnke eḷaññe ejjeḷọk tōmak, ekwe epen bwe armej en kabuñbūruon an. Im elōñ jet ro jemaroñ katak kake ilo jota in rainin, ear waḷọk ilo mour eo an Anna. Anna ear jar im kajjitōk ippān Anij bwe en kōjeraaṃṃan e kōn juon nejin ṃaan. Kōnke ilo ṃool Anna ear juon kōrā eo me ear uwōr. Ear itok ñan Anij im kwaḷọk an būruon rup iṃaan mejān. Ijoke Anij ear jab eḷḷọk jāne ak ear roñjake jar eo an Anna im ear kōjeraaṃṃan e kōn juon nejin ṃaan. Ebream, kōjeañ bōk lale ilo bok in Hibru 11 jebta. Kōn tōmak eo an Ebream, jejeḷā an Anij kōnono ñan Ebream, Ebream ear tōmak kalliṃur eo an Irooj. Ñe kwōnaaj lale ilo bok in Jenesis, 17 jebta, ñan 18, ej kwaḷọk kōn wāween an Ebream ilo tōre eo Ebream ear bwijuḷe im ear ruwatimjuon ko ruwatimjuon an iiō. Im Sera ear juon kōrā eo me imaroñ ba elōḷḷap āinwōt an elōñ scientist ro katak ke 60 jiṃa iiō elōñḷọk, rej jab maroñ mour. Ak juon in men in bwilōñ ear waḷọk ñan Ebream kab Sera ke raar tōmak report eo an Anij. Ke Anij ear ba, Ebream, Sera ilo pāleem enaaj neje ṃaan, kwōnaaj likūt etan Aisak. Meñe erro ear kajjitōk ta eo Anij ear ba, ak bōtaab kaṃṃoolol Anij ke kōnke ālikin an Anij kar kōnono im ba, ālikin ruwatimjuon allōñ jān kiiō inaaj jepḷaaktok im Sera enaaj neje ṃaan. Juon in men in bwilōñ ear waḷọk ijin ke Ebream ear tōmak kalliṃur eo an Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej waḷọk ijin ilo bok in Hibru, 11 jebta kab 1 eoon, kōjeañ ṃōk lale ṃokta ilo 1 eoon ej ba, ak tōmak ej āinwōt lōke kōn men ko jej kōjatdikdik kōj kaki, im reiḷ būruōd kōn men ko jej jab maroñ loi. Eñṇe tōmak ej kōn men ko jej jab loi. Āinwōt an Baibōḷ ba, eo ej itok ñan Anij eṃṃan an tōmak kōn an Anij pād. Iar uññūri ṃaanḷọk ke meñe jej jab lo Anij kōnke ej jetōb. Ak jej tōmak ke ilo wāween ad kobatok, Anij ej pād ibūruōd. Kōnke ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Eñin men eo Jisōs ear kōnono ñan kōrā in ilo aebōj laḷ eo an Jekob, ear ba, kōrā in kwōn tōmak eō. Meñe koṃ jāmin kabuñ ñan Anij ioon toḷ in, kōnke koṃ ri Samaria koṃij ba koṃij kabuñ ñan Anij ioon toḷ ko, ak kōm ilo Jerusalem. Ak kwōn tōmak eō bwe awa ej itok im kōm ri kabuñ remour renaaj kabuñ ñan Jemāer ilo jetōb im ilo ṃool. Bwe Jemāer ej bōktok aer wōt bwe ren kabuñ ñan e. Im Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Im ilo 11 jebta ilo bok in Hibru, jen lale kōn tōmak eo an Ebream. Ej ba kōn tōmak Ebream ke eṃōj kūr e, ear pokake bwe en diwōjḷọk ñan aelōñ eo enaaj an jolōt. Im ej diwōjḷọk im jaje ia eo ej lōk ieḷọk. Kōn tōmak ear ruwamāejet ilo āne eo ānen kalliṃur. Eñin āinwōt aelōñ eo ejjab an, im jokwe ilo iṃōn kōppād ko ippān Aisak im Jekob, im barāinwōt ri-jolōt kōn men in kalliṃur eo. Jeḷā ke eñin kalliṃur an Anij ear ba, inaaj kōṃṃan bwe ineeṃ en lōñ āinwōt bok ko itarijet im āinwōt iju ko ilañ. Ear ba kwōn ṃōk kalimjek iju ko kab bok ko itarijet. Ej kaalikkar ke enaaj wāween dein joñan bwij eo bwijin Ebream. Meñe erro ar ruo wōt ak kaṃṃoolol Anij kōnke jān erro ñan Aisak, jān Aisak ñan Jekob, jān Jekob ewaḷọk bwij ko 12, im jān bwij ko 12 ewaḷọk juon laḷ eḷap eo me jej ṇa etan Israel. Ekwe itok jān kalliṃur eo an Anij ñan Ebream. Meñe Ebream ear jab lo ta eo Anij enaaj kwaḷọk ñan e ak ear tōmak kalliṃur eo an Anij. Āinwōt jaar kajjioñ uñūri ṃaanḷọk ke tōmak ej kōn lōke kōn men ko jej kōjatdikdik kōjkaki im erreel būruōd kōn men ko me jej jab lo. Āinwōt ear waḷọk ñan Ebream. Anij ear kōnono ñan e meñe ear jab loe ak ear tōmak ta eo Anij ear ba. Im kaṃṃoolol Anij kōnke meñe Ebream ear mour āinwōt ruwamāejet ilo laḷ in. Im Anij ear kōnono ñan e ke enaaj leḷọk ānen Kenan ñan ro ineen tokālik. Im eñṇe me jikin kweilọk Jerusalem ej pād ie. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr juon jikin eo me ej annañeḷọk ānen kalliṃur eo me Anij ear kōnono ñan Ebream ke enaaj leḷọk ñan e kab ro ineen tokālik. Ro me rej bwijin Ebream. Im kwe im ña eo juon kōjro ej bwijin im ineen Ebream ilo Jetōb. Im eñin āne eo Anij ear kalliṃur ke enaaj letok ñan Ebream kab ro ineen ilo Jetōb ej Jerusalem eo ekāāl. Im eñin ijo Jisōs ear ba, en jab pok būruōmi, koṃwin lōke Anij, koṃwin barāinwōt lōke bwe ilo imooj Jema elōñ jikin ko. Im kaṃṃoolol Anij kōjeañ ṃōk lale ilo bok in John Gospel im lukkuun būruō ta in Anij ej kōnono ñan kōj ilo jọteen in rainin ilo bok in John Gospel 14 jebta. 2 eoon laḷ ej ba, ilo iṃōn Jema elōñ jikin, eḷaññe jab āindein inaaj kar kōnnaan koṃ ṃokta bwe ij ilen kōppojak jikin. Eḷaññe ij ilen kōppojak jikin, inaaj bar itok im bōk koṃ ñan eō. Bwe ijo ij pād ie, barāinwōt koṃwin pād ie. Ekwe jejeḷā ke eñin āne eo Anij ear kalliṃur ñan Ebream ke enaaj leḷọk ñan e kab ro ineen ilo Jetōb. Im kōjro juon iaer, kōjro bwijin Ebream ilo ad tōmak Anij. Im āinwōt an Baibōḷ ba enaaj jemān ro ri tōmak, im kōjro juon iaer, kōjro ro ineen Ebream kōn ad tōmak Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōnke eñin kalliṃur eo Ebream ear tōmak Anij ke enaaj kadeḷọñ ro ineen ilo āne eo ear kalliṃur kake. Āinwōt iar kajjioñ kōmeḷeḷeiki ke ilo Jetōb ewōr juon āne eo me Anij ear kalliṃur ke enaaj leḷọk ñan ro ineen Ebream ilo Jetōb. Im kaṃṃoolol Anij, Ebream ear itoitak im āinwōt juon eo me ruwamāejet, im bwe en kaalikkar ke laḷ in ke jikin kōppād. Ejjab jikiṃ im ejjab jikūṃ. Im Paul ej ba āne ej pād ilañ. Kōjeañ lukkuun lale im būruō ilo ta in Paul ej kajjioñ kōnono ñan armej rein ilo Pilippai. Ej kōnono kōn rein me rej kipel ia ijo ke enaaj jeṃḷọk er ñan kọkkure. Ak kōjeañ ṃōk lale ilo Pilippai 3 jebta kab 18 eoon ḷọk ñan 20 eoon. Ej ba, bwe elōñ rej etetal, 18 ñan 20 eoon, ej ba, bwe elōñ rej etetal, iar kōnnaan koṃ kōn er makij. Meḷeḷein elōñ alen an kakememej er kōn im rejañe er, ej ba, im kiiō ij bar kōnnaan koṃ aer kōn jañ bwe ro rej kōjdat debwāāl an Kraist, jeṃḷọk er, kọkkure er. Aer anij lọjieer, im aer aiboojoj ilo aer jook, rej ḷōmṇak kōn men ko an laḷ. Meḷeḷe men ko me ejjeḷọk tokjāer, āinwōt an Baibōḷ ba, men ko otemjej ilo laḷ in renaaj jeṃḷọk. Ak ro rej kōṃanṃan ankilaan Irooj renaaj pād wōt ñan indeeo. Kaṃṃoolol Anij. 20 eoon ej ba, bwe āned ej pād ilañ, ijo jej kōttar Ri-lọmọọr, Irooj Jisōs Kraist. Āned ej pād ijo ilañ. Ebream ke ear āinwōt kōjeañ. Ear mour āinwōt ruwamāejet ilo wāween an kar rūttotak. Ear eṃṃakūt jān jikin ñan jikin. Im kaṃṃoolol Anij kōnke joñak in emaroñ juon joñak ko jen ḷōmṇak kake ilo wāween ad mour ilo laḷ in, bwe jej jab aikuj lōke im kōjatdikdik kōj kōn men ko me jej loi, āinwōt an Baibōḷ ba. Tōmak ej kōn men ko me jej loi, āinwōt an Paul ba. Ak jej mour kōn tōmak, jab kōn loe. Kōnke men ko me jej loi kiiō ke ej jar kaju. Eṃōkaj an jeṃḷọk kūr. Ak men ko me jej loi, im Paul ej ba, jabdewōt men ko me jej jañin loi, jabdewōt men ko rej jañin deḷọñ ilo būruon armej, jabdewōt men ko lọjilñi ej jañin roñ, erkein men ko Anij ej kōppojak ñan ro rej yokwe, ñan ro ear kūr er kōn ñan pād ilañ. Kaṃṃoolol Anij kōnke erkein ewōr juon jikin eo me Anij ear kalliṃur ke enaaj leḷọk ñan Ebream kab ro iien ilo jet. Im Baibōḷ ej ba, dān ko ie āinwōt crystal, im iaḷ ko ie kōṃṃan jān gold. Im kaṃṃoolol Anij kōnke jikin in eḷap an eṃṃan im ejjeḷọk jikin in āinwōt in. Iaḷ kein me jej loi enaaj ettōr im jorrāān. Im jabdewōt building kein me jej loi jān mejād enaaj ettōr im ṃorḷọk, āinwōt an Baibōḷ ba. Ak kwōjeḷā jikin eo me Anij ej kōnono kake, eḷap an eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōnke eñin men eo jej tōmak Anij kake. Meñe elōñ men ko rej tōmjej ioon, ak ilo wāween ad tōmak Anij, ekwe ewōr jilkinjej ñan kōj. Im Paul ej ba, pāl in gold ej kōttar eok im ej kōttar eok. Im ilo ṃool Anij ej ṃuri kake ñan ro me rej yokwe wōt e. Im kaṃṃoolol Anij kōnke eñin pāl in mour eo, crown in anjọ ej kōttar ro me rej pād wōt im tōmak Anij ilo iien ko repen. Kaṃṃoolol Anij. Eñin unin an Paul ba, eñtaan ko me ña ij eñtaan kake kiiō ke, iban kōiri ñan aiboojoj eo me Anij enaaj kwaḷọk ñan eō tokālik. Men kein ke rej an jidikok iien im kaṃṃoolol Anij kōnke aiboojoj, eḷapḷọk an aiboojoj, indeeo me Anij enaaj letok ñan kōj. Im ij kaṃṃoolol Anij kōnke ilo wāween ad tōmak Anij, ejjab ejjeḷọk unin. Im ear jab waḷọk wōt ñan Ebream, ak ear waḷọk ñan Noa. Kōjeañ ṃōk lale ilo Kāālōñ wōj ñan 6 eoon, ilo ejja jebta eo, 21 jebta. 6, 7 eoon ej kōnono āinwōt in, kōn tōmak an Noa, eṃōj an Anij kauwe kōn men ko rej jañin waḷọk. Ilo an mijak Anij, ear kōppojak wa eo ñan lọmọọren e im ro nukum. Kōn eo ear liaakḷọk laḷ im jolōt kwōjarjar eo ekkar ñan tōmak. Juon in eṃṃaan ear tōmak Anij, meñe ear jab loe, ak kōn an tōmak Anij ear jek wa eo bwe en maroñ lọmọọren e kab ro nukum. Juon in eṃṃaan emaroñ, jemaroñ lo ilo jota in rainin kōn wāween tōmak eo an Noa ilo wāween an kar tōmak Anij. Meñe ear jab lo Anij ak ke Anij ear kōnono ñan e, ear kōṃṃane ta eo Anij ear kōnono ñan e. Ear eṃṃakūt. Ear jab roñ wōt, ak ear bōk e make bwe en eṃṃakūt kōn ta eo Anij ej ba. Jeḷā ke ilo wāween ad tōmak Anij ke jej tōmak aolep naan in kalliṃur ko an āinwōt ear waḷọk ñan Ebream. Anij ear ba, Ebream, kwōn diwōjtok jān jowi eo aṃ im eṃṃan jemōṃ ñan ijo inaaj ba kajjien ñan eok. Meñe Ebream ear āinwōt juon barāinwōt ej Anij ear ikōtḷọk. Ak kōn an tōmak Anij ear eṃṃakūt āinwōt Anij ear kōṃṃakūt. Noa, jet rein eṃṃaan ro me Baibōḷ ej naan er, jet armej ro rewānōk kōnke raar tōmak Anij. Kōnke Baibōḷ ba, wānōk eo ad ej kōn ad lōke im tōmak Nejū. Im kaṃṃoolol Anij kōnke ear waḷọk ñan ro ṃokta, ijoke Paul ej ba, ro me ilo kalliṃur ṃokta, rej āinwōt jet joñak ko ñan kōj bwe jen loi im jabdewōt men ko me reṃṃan jen kōṃṃani, jabdewōt men ko me jej lo ke ear jab eṃṃan āinwōt ro jet ṃaanḷọk im raar jab kabuñbūruon Anij, ekwe jen jab āinwōt er. Ak jen āinwōt ro jet ṃoktaḷọk, eḷaptata jen tōmak Jisōs eo me ej joñak eo eṃṃantata ñan kōj im ej ṃōṇōṇō eo eṃṃantata āinwōt an Baibōḷ, jen kallimjek Jisōs eo ear ri tōl im ri weeppān tōmak. Ear likūt juon joñak ñan kōj āinwōt an Baibōḷ ba, meñe armej raar kajjirere kake, raar matōrtōre, raar ba naan ko renana ñan e, im raar kōjak kake, ak ear ba, Jema, kwōn jeorḷọk aer bōd bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Ear kijenmej im ear ilọk ñan debwāāl eo, kōjekdọọn men otemjej bwe en likūt juon joñak ñan eok im ñan eō bwe jen jab ṃōk im kijeḷọk ilo būruod. Im jej kaṃṃoolol Anij kōnke elōñ ro ṃoktaḷọk raar ḷoore Irooj im raar jab ebbeer, raar pād wōt im tōmak Anij im lōke Anij āinwōt ear waḷọk ñan Job. Ear ba ālikin mālejjoñ eo enaaj waḷọk āinwōt gold. Jeḷā ke ilo wāween ad kōṃṃan an plan Irooj, ālikin mālejjoñ kein ej waḷọk ñan kōj, enaaj waḷọk āinwōt gold. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Jekob, juon in bar āinwōt eṃṃaan, ear eṃṃaan in tōmak Anij. Ear pād iṃaan mejān Anij im ear kōnono ñan e jān ke ear marok ñan ñe ear jorrāān ḷọk. Ear ba, ijañin kōtḷọk eok ṃae iien eo kwōnaaj kōjeraaṃṃan. Jet iien jej ḷōmṇak bwe ilo am to an Anij roñjake jar ko ad, Anij ejjab roñjake. Ak ewōr jilu men ko: aet, kōttar, jaab. Ijo ke kajjitōk ko ad renaaj kōṇaan Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōnke āinwōt ear waḷọk ñan Jekob, ear kōttar Anij. Āinwōt ear ba iban kōtḷọk eok ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan. Jejeḷā ke tōmak ke meñe aetok kūtien, ak jen pād wōt im lōke Anij im tōmak e kōnke ewōr uwaak. Im ak ear ba koṃwin itok ñan ippa koṃ otemjej ro rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Kaṃṃoolol Anij kōnke jabdewōt men eo jej kajjitōk ilo ad tōmak Anij, ejjab meḷọkḷọk bwe eñin men eo Jisōs ear ba, koṃ naaj bōki im renaaj aṃ. Jeḷā ke ilo wāween ad itok ñan e im tōmak e, eban likūt kōj. Ear ba eban likūt kōj bwe jen make iaad, ata jān jen. Bwe kwōnaaj ḷōmṇak kōn naan in ata jān jen, āinwōt juon ajri eo me ej jojoḷāār. Ejjeḷọk jemed im jined. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr juon jemed eo me eṃōj ie ñan ro otemjej rej kūr ilo e. An Jeova laḷ im kobban, āne im ro otemjej rej pād ilowaan rej an Irooj. Im kaṃṃoolol Anij kōnke ilo wāween ad itok ñan Anij im tōmak wōt e, ekwe ewōr uwaak. Im kaṃṃoolol Anij kōnke kōj armej, kanniōk im bōtōktōk, ewōr ad men in aikuj, ijo ke jen kone Anij eo me ej unin mour, ej unin ad kōjparok. Ippān tok, kepaak ilo jar. Ewōr nañinmej ko, kepaak ilo jar. Ewōr problem, kepaak ilo jar. Āinwōt iar kajjioñ kōmeḷeḷeiki ke kōj armej jenaaj aikuj Anij joñan wōt ad mour ilo mour in āinwōt kanniōk im bōtōktōk. Ak kaṃṃoolol Anij kōnke ilo ad mour ilo mour in, ej juon jikin practice. Ilo aelōñ eo jeban bar kōnono ñan e, jeban bar kōjerbal tōmak, kōnke eṃōj ad lo im jelṃae kōn mejed make. Im iar kajjioñ kōmeḷeḷeiki tōmak ke ejjab kōn men ko me jej lo. Ej men ko me jej jab loi. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Jān meḷọkḷọk ke eñin unin kōnono ej katak ippān doon jọteen in rainin jān tōmak in. Jabdewōt iien ippān tok tōmak in. Āinwōt ro ṃoktaḷọk ro jibwid in tiṃṃaad, raar tōmak Anij, raar lōke Anij, im Baibōḷ ej lukkuun mention e ke eṃōj watōk er wānōk kōn aer tōmak in. Kaṃṃoolol Anij iban bōk juon iien eḷap im aetokḷọk, ak kaṃṃoolol Anij kōnke eḷaññe jaar kōtmāne bwe jen roñjake juon naan, ekwe eñin naan eo an Joseph ilo jọteen in rainin jān tōmak in. Rikaki Ryan, ekwe jen lukkuun eṃṃool kōn aṃ maroñ letok iien in eṃṃan bwe in wōnṃaanḷọk wōt im share juon naan jān naan in Irooj eo me ej roñ ad im kōkāāltok mour in jetōb ko ad ilo wāween ad itok bwe jen bar juon alen kōnke nejin letok eo itulowaad. Jeḷā ke juon iaan men ko renaaj kōṃṃan bwe en eddekḷọk mour in jetōb eo ad ilo wāween ad kobatok ippān doon im kōjeañ doon āinwōt an Baibōḷ in jen kain eṃṃan doon jān naan. Koṃro lukkuun eṃṃool kab tikōn rein, ro church ko, im rej roñjake, koṃeañ lukkuun eṃṃool im president eo an GA im aolep ro rej jerbal ippān jān eklejia in. Jet iien ko reṃṃan, jeḷā ke ij lōke bwe koṃro en kar itok wōt ilo jilan tōre in, ilo aṃro kar naaj itok bwe koṃro en kar kobatok ippān tikōn rein, āinwōt jet ro me renaaj kajjitōk koṃro ñan jikin jerbal eo ilo Oregon. Kaṃṃoolol Anij kōnke ewōr juon iien eṃṃan bwe koṃro en maroñ bōk kuṇaaṃro ilo aṃro ṃōttami ilo kōjparok iien kein reṃṃan an Jisōs. Im rikaki kwōlukkuun eṃṃool, iban bar bōk juon iien eḷap im aetokḷọk, ak kwōlukkuun eṃṃool, inaaj kōjepḷaak wōt iien in. Ālikin kōjepḷaak eṃṃan jikin. Ekwe, kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin elōñ kabbokbok ñan Anij im ñan karijerōj rikaki Aaron eo ekar bōktok būruon Anij ñan kōj wōj ilo jọteen in rainin. Eṃṃan aō roñjake naan in kōn tōmak. Jouj ej aolep jeraaṃṃan bwe karijerōn Irooj emaroñ in bar kakeememej armej rein an ilo ilo kōn men in tōmak. Eñin men eo me Anij ej kowānōk armej kake ilo aer tōmak ta eo emaroñ kōṃṃane ñan mour kein aer. Jekar roñjake kōmeḷeḷein ko reṃṃan an rikaki in, barāinwōt waanjoñak ko kōn mour in, mour kein an eṃṃaan rein rekar etetal ilo tōmak. Raar jet champion ro ilo tōmak. Im rekar bar kanniōk im bōtōktōk āinwōt kwe im ña. Ak men eo ekar kōjenolọk er kōn aer tōmak. Im lale kwaar kōtḷọk eok ñan ainikien ko ilik, im ainikien ko rej itok eañ im rak, im rej lewōj ñan eok pere, eḷaptata ri-kōjdat eo bwe kwōn pere ta eo me emaroñ in kōṃṃane ñan mour eo aṃ. Aolepen peḷḷọkin naan ko jān jinoin katak in ñan jeṃḷọkin, relukkuun in ṃool. Im armej ro an Anij ilo ilo, bar juon alen, āinwōt aō kar ba jota. Anij ej kōnono, jej respond ñan e im kaalikkar ad accept e naan kein jān rein karijeran. Im ear jilkintok er, Ejjab jidik bwe ren itok im kobatok ippād im bōktok ñan kōjeañ naan ko Anij ekōṇaan bwe eklejia in en roñjake. Ewōr jet ej tōmak ke ej pād ilo juon wiik in kōjeraaṃṃan, en ba amen. Im kōjeañ jeraaṃṃan, kōjeañ ej jutak ippān doon. Eñin men eo jej aikuj in kōṃṃane. Jekar roñjake jān Portland, eo ej kakememej eklejia in an Irooj kōn men in tōmak. Im ñe kwō kōṇaan bwe kwōn kaju būruon Anij, jab meḷọkḷọk ta eo tōmak emaroñ kōṃṃane, tōmak eo aṃ. Im meñe kwōmaroñ in ba amen, rikaki in ekar likūti ilo juon wāween eo elukkuun alikkar. Toḷ kein rej represent e aolep men ko repen, ko me ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, jej ba jelmōt im ejjeḷọk ad maroñ ie. Kwōlo ñe jerbal tōmak, ejjeḷọk toḷ emaroñ jutak ṇae tōmak. Im aolep obstacle ko ilo mour in, ko me rej kajjioñ in kōṃṃan bwe jen jab tōpar im reach e goal ko ad ilo ad jerbal ñan Irooj, ekwe renaaj jako. Im kajjojo ri Kristian ewōr an Anij plan im karōk ñan mour ko aer. Ej depend ioon aṃ tōmak Anij. Im eṃṃan juon naan ikar roñjake. Ewōr juon ri kwaḷọk eo ear ba, tōmak eo aṃ ej bōk eok ñan ijo Anij ekōṇaan bwe kwōn kakūrṃool kūr eo an ñan mour eo aṃ im plan im karōk ko an ñan eok. Ñe kwōnaaj pere, ej eñin iien eo kwōnaaj luuji goal ko an Anij ñan mour eo aṃ. Im men ko ekar plan e ñan eok im eṃōj an kōpooji. Im jelukkuun tōmak. Ekwe armej ro an Anij, eñin juon iaan men ko me Paul ej bar kakememej kōjeañ ilo 13 jebta. Ilowaan music department letok juon ainikien eṃṃan pojak bwe jen al im kabuñ ñan Irooj ilo etan ri tōl rein an CA rein im tikōn in jemed im kōrā in tikōn eo jined rej poub ilo lowaan iaḷ kein. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar wūjlepḷọk mour kein ad im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij ilo jọteen in. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk in, ekwe kōjeañ maroñ ke kabuñ ippān doon, armej ro an Anij, ijo kwōj pād ie, ijo kwōj pād ie, tōmak bwe Anij ej pād im ej lewōj ñan eok jilkinjek ilo aṃ kappukot. Jabdewōt men eo kwōj kōṇaan bōke jān Anij, ekwe enaaj lewōj ñan eok ñe kwōnaaj tōmak. Ekwe jen wōnṃaanḷọk wōt. Jen al ippān doon. Kaṃṃoolol Anij. Aet, ṃool men in armej ro an Anij. Jenaaj lo uwaak eo. Likūt aolep eddo ippān Irooj. Bar juon alen, ewōr ke ami inepata? Ewōr ke ami inepata? Kwōj ḷōmṇak bwe kwōban e, ejjeḷọk ijeṇ kwōnaaj lo uwaak e. Kwōj itok ñan e ilo tōmak, kwōnaaj lo uwaak eo aṃ. Likūt aṃ eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Āliktata ippān doon, ewōr ke ami inepata? Ewōr ke ami inepata? Kwōj ḷōmṇak bwe kwōban e. Ṃool men in. Jenaaj lo uwaak e. Kwōj itok ñan e ilo tōmak, kwōnaaj lo uwaak eo aṃ. Likūt aṃ eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Jen likūt ippān Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool. Aet, likūt ijo, likūt ijo. Likūt aṃ eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Ñe kwōj tōmak kōn aolepen būruōṃ. Aet, eṃṃan naan in, tōmak kōn aolepen būruōṃ. Jisōs, likūt ijo, likūt ijo, likūt ijo. Likūt ijo, likūt aṃ eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Ñe kwōj tōmak kōn aolepen būruōṃ, kwōnaaj lo uwaak eo aṃ. Likūt aṃ eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Ilo an ainikien in armej rein an Irooj ejjeḷọk ijo ko rej pād ie. Im ejjeḷọk mejej reito reitak. Ikōṇaan kōtḷọk jidik opportunity eṃṃan bar juon alen ilo jọteen in rainin. Enaaj juon men eo ebōd bwe jen kōṃōkaj iien kein im jab kōtḷọk jidik iien eṃṃan ñan juon eo me ekar kobatok. Kwōj kile ke mour in tōmak eo aṃ ejañin polel. Ewōr wūn kwō jañin pād ilo oror in lọmọọr eo an Anij. Ijo me emaroñ in jerbal tōmak eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij bwe ewōr uwaak ñan aolep ro me rej aikuj lọmọọr. Im Jisōs eo ej uwaak eo. Kwōmaroñ in leḷọk aolepen tarlepin mour aṃ ñan e ilo jọteen in rainin. Bōlen kwōmaroñ rūkaki ekōjkan ta eo in kōṃṃane. Ukeḷọk tōmak ilo Irooj Jisōs im kwōnaaj mour. Kwōlo tōmak eo aṃ enaaj kōṃṃan bwe kwōn jolōte mour indeeo. Kwōṃōṇōṇō ke in leḷọk mour aṃ ñan Irooj? Kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Jenaaj ṃōṇōṇō in jar ippaṃ, errā ippaṃ, tōl eok ñan Irooj. Ewōr ke juon? Jab mijak. Jab ḷōmṇak kōn ta eo ro jet ilo screen kaṇe rej reitok kake, kalimjek eok. Ḷōmṇak kōn ta eo Anij emaroñ kōṃṃane ñan eok. Emaroñ ukōt mour ṇe aṃ. Bōlen kwōmaroñ juon eo im ba elōñ men ko reped rūkaki rej kapeñ eō bwe ña in lo oktak. Ekwe ejjeḷọk men epen ñan Anij. Emaroñ bōkḷọk aolepen men kein. Kwōpād ke ijin? Jab mijak. Jenaaj kōttar. Kōtḷọk jidik iien eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Eban likjab. Eban likjab jān eok. Ilo ṃool ejañin likjab. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Āliktata ippān doon, likūt ijo. Kotak ainikien kōjekjek ṇe jān aolep nōbar eo. Āliktata ippān doon armej ro. Eddo ippān Jisōs, likūt ijo. Likūt ijo, likūt ijo. Likūt ijo, aet Irooj Jisōs. Eñin ijo kōm kōṇaan likūt eddo ko am, limit ko am, maroñ ko am Irooj. Kōtḷọk bwe kwe eo kwōj kōṃṃane ñan kōm. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Eddo ippān Jisōs. Ṃōk ilo juon ainikien edik im emaroñ. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn aṃ kar bar lotok kōm ilo jọteen in rainin im uñūr kōm kōn naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ewōr mour ie im ekajoor otem kajoor. Naan ko aṃ rekwōjarjar. Kōmij kaṃṃoolol kōn aṃ bar kakeememej kōm kōn tōmak. Ta eo tōmak emaroñ kōṃṃane ñan armej ro doon. Jema ilañ, koṃṃool kōn aṃ kar letok ñan kōm message in ilo rainin im jọteen in. Kōmij ṃōṇōṇō im lañlōñ im receive ilo etaṃ im bōke bwe en ṃōttan mour ko am. Aolep iien, jabdewōt iien kōm naaj face i aolep men ko reppen āinwōt tōḷ eo ilo mour ko, mour kein am. Kōṃṃan bwe kōmin jab meḷọkḷọk in lōke eok im tōmak eok kōn aolepen būruōm im ta eo kwōmaroñ kōṃṃane. Jema ilañ, koṃṃool. Kōṃṃan bwe kōmin jab kalimjek men kein reppen. Kōmin jab kalimjek men kein reḷḷap im kalimjek limit ko am Irooj. Ak katakin kōm bwe kōmin lo ke ewōr juon Anij eḷapḷọk jān men kein reppen eo kōmij likūt aolep am lōke im tōmak ippān. Kwe Anij, kwe eo kwōmaroñe men otemjej. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin āinwōt ta eo Paul ear ba, imaroñ in kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor kōm. Im ij jar kiiō kwōn juon alen bar kōjeraaṃṃan armej rein aṃ ilo Iḷo. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar jilkintok karijeraṃ, family ṇe, rein rej kōjeraaṃṃan kōm kōn būruōm Anij ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe message eo ekar jab jide, kwōn bar kakeememej eklejia in im kobrak bwe en kein aṃ kakajoor kōm. Ij jar Irooj bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en jerbal im jino tōmak ko am. Eḷaññe ekar wōr ḷōmṇak in ebbeer, kwōn kōṃṃan bwe kōmin armej ro rej lōke eok armej in tōmak. Jipañ kōm Irooj bwe naan ko ilikin im aolep negative ko rej itok ṇa lọjilñim im Irooj, im rej kwaḷọk ñan kōm ke kōm jab maroñ. Ij jar bwe kwōn cancel e men kein. Kōṃṃan bwe kōmin jab roñjake ainikien kein, ak kōmin roñ wōt ainikieṃ im ainikien Jetōb eo aṃ ñan lọjilñim Irooj. Āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ bwe jabdewōt eo ewōr lọjilñin en roñjake ta eo Jetōb ej ba. Im ilo jọteen in rainin kōmij bōke ta eo Jetōb eo aṃ ej ba ñan kōm Irooj. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk ilo mour kein am, bwe armej rein doṃ kōmin obrak kōn tōmak Irooj. Jabdewōt iien. Meñe juon jerbal jidik ak jerbal ḷap, ak kōttōpar jidik ak kōttōpar eḷap, en ejjeḷọk pere Irooj ibwiljin armej ro aṃ. Katakin eklejia in im koṃṃool kōn aṃ kōjeraaṃṃan eklejia in. Kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein jinem im jemem jān Portland, ro me kwōj kōjeraaṃṃan kōm kōn message kein ilo būrueir. Jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan im kaḷapḷọk tōrerein kein an rikaki in im pād ippān im jipañ e. En ḷapḷọk aṃ kōmaroñ e ilo jerbal eo im kūr eo kwaar kūr family in kake. Kaṃṃoolol eok kōn mour ko aerro. Im ij jar Irooj bwe kwōn pād ippāerro im en ḷapḷọk, en ḷapḷọk Irooj. Koṃṃool kōn mour in an family in an rikaki in. Kōjeraaṃṃan er bar juon alen im aolepen armej rein aṃ ilo jọteen in rainin. Lewōj kōm ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo jeṃḷọkin iien in. Kōmij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en bar jiroñ im kaḷoor mour kein am im kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan. Letok kiki aenōṃṃan jokwane ilo boñōn in ñe kōm naaj kakkije. Ilo etan Kraist Jisōs am Irooj im am Ri-lọmọọr, āindein kōmij jar im ba koṃṃool. Amen im amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj jouj im jijet, ejeṃḷọk iien jar eo ad ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ṃokta jān aō leḷọk ñan elder rein an CM, wōnṃaanḷọk wōt im bōktok kaṃṃoolol eo aer wōj department in, āinwōt eklejia in ekar bar kobatok ippāer im ṃōttaer ilo service in ñan roñjake naan eo Irooj ekar likūt ilo būruō rikaki Aaron. Koṃṃool tata kōn aṃ share naan kein, message kein an Anij ñan eok, kwōn lutōk ilo eklejia in juon ṃōttaṃ ilo iḷo in. Im bar juon alen, ilo etan aolepen member rein, ṃōttamiro, ro me rej join tok department in an CA rein. Kwaar lo wōt president eo aer eñin ekar MC ilo jọteen in. Jet iaan ri-tōl rein aer kwōnaaj lukkuun lo er bōlen ilo raan kaṇe tok rejako ijin. Ak jenaaj kaalikkar ilo raan in Sunday bwe en eṃṃan aṃ jeḷā kajjien naaj jar kein. Okay. Ilo etan bar juon alen, deacon rein, rikaki rein, ri-karijer rein an eklejia, kobaḷọk ippān armej rein me reṃṃan an Irooj rej jutak ilikin ilo jerbal kein ilo iḷo. Lewōj juon kaṃṃoolol eḷap ba ke Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok im kōjeraaṃṃan kōrā in rikaki eo im ajri rein nejimiro. Ba ke Anij en kaḷapḷọk tōrerein ko amiro ilo jerbal in. Rikaki Aaron, bar juon alen, inne jota, naan ko jen jota ñan kiiō relukkuun eṃṃan. Koṃiro eṃṃool, Anij en ḷapḷọk an kōjerbal koṃiro ilo jerbal in an, eḷaptata ilo field in. Ekwe, koṃṃool tata, inaaj bōjrak ijin im letok ñan president in an CA bwe en wōnṃaanḷọk wōt ñe ewōr kobaba ko me ñan āinwōt aṃ jeḷā ilo imminene kein ad. Ekwe, jenaaj kōtḷọk ñan erreañ bwe erreañ en wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Im ālikin bōlen an president in bar kōjjeiki kōnono kein aer, ekwe, jenaaj kōtḷọk ñan jar kaṇe ṃōttaṃ ijeḷā ñe rekōṇaan bar bōk kuṇaer ilo kaṃṃoolol im kile im barāinwōt kōjeraaṃṃan ilo jọteen in ṃokta jān aer naaj diwōjḷọk jān Zoom in. Koṃeañ eṃṃool.